adeiladu cyhyrau cryf yn ein bol er mwyn cyd bwyso'n hyderus. Mae cyd bwyso yn neud i ni deimlo'n gryf ac yn helpu ein ymynydd i ganolbwyntio. Da ni am gychwyn drwy eistedd gyda ein coesau allan yn llydan a chefn syth ac edrych syth ymlaen. Wyt ti'n cofio sut i adeiladu tonnau mawr gyda dy fol i greu ocsigen hapus? Dwylo ar dy fol a llenwi dy ysgyfaint gyda'r ocsigen hapus wrth greu bol mawr. A chwsi allan bol bach. Bol mawr. A chwsi allan bol bach. Fel tonnau'r môr yn mynd i fyny. Ac i lawr. I fyny. Ac i lawr. Arbennig. Bydd angen lot o egni cryf heddiw er mwyn mynd am dro dros y tonnau eto. Beth welwn ni heddiw tybed ar y môr? Rwan, codi un penglin i fyny gan anadlu mewn a chwthu allan coes yn ôl i lawr. Ochr arall i fyny a chwthu allan coes yn ôl i lawr. Da iawn ar ben dy hun i fyny ac yn ôl i lawr. Ochr arall i fyny ac yn ôl i lawr. Rwan, da ni'n barod i fynd i fewn i'r gwch. Cwch i gadw ni'n saff wrth fynd dros donnau'r môr. Camu i'r gwch wrth ddod â dy bengliniau at ei gilydd a gwasgu o gwmpas dy goesau. Mae'r gwch yn dechrau siglo wrth i ti gamu fewn siglo un ochr i'r llall. Siglo un ochr i'r llall. Yn araf bach, mae'r gwch yn stopio siglo wrth i ti roi dy draed i lawr yn fflat. Sleidia dy draed ymlaen ychydig gyda dy bengliniau dal wedi plygu. Pwysa dy hun yn ôl gan roi dy ddwylo tu ôl i dy ben ôl a dal dy fotwm bol yn dyn tu fewn. Mae'r gwch yn llonydd ar y môr dawel ac mae angen rhoi push i'r gwch er mae'n cychwyn ar ein taith. Codi un goes i fyny gan gymryd gwynt i fewn a push allan gan chwsi allan. Coes arall i fyny a push allan, chwsi'r gwynt allan. Mae angen cychwyn rhwyfo dros y tonnau bach, cadw dy fol yn gryf ac ymestyn un braich ymlaen i afel yn yr rhwyf ac wedyn yr ochr arall. Rhwyfo dros y tonnau wrth dynnu i fewn ac allan. I fewn ac allan. Ac yn adlu i fewn ac allan. Da iawn, un i fyny ac allan. Beth am drio rhwyfo wrth yn ei gyd bwyso gan godi un goes i fyny ac wedyn y coes arall a rhwyfo eto. Tynnu i fewn ac allan. Cadw bol yn gryf, tynnu i fewn ac allan. Unwaith eto, tynnu reit i fewn ac allan. Neu os ydy'r hyn yn rhy anodd, triwch efo un goes i fyny. Tynnu i fewn
ac allan. Newid coes drosodd gan dynnu i fewn. Ac allan. I fewn. Ac allan. Waw. Roedd ti mor gryf wrth rwyfo dros y tonnau. Ti dad y ben gliniau i fewn a gwasgu o gwmpas dy goesau wrth siglo yn ôl ac ymlaen neu o un ochr i'r llall eto. Da iawn ti. Mae'r môr wedi tawelu. Cae dy lygydd wrth i ti gyrlio dy ben i fewn. Rwy ti'n gweld y môr glas tawel gyda goleini Mr Hael yn disgleirio lawr ar wyneb y dŵr fel darnau o glitr sgleiniog. Ond, allan o ddymder y dŵr, rwy ti'n gweld rhywbeth yn neidio allan. Pwysio dy hun reit i fyny allan o'r dŵr gan ymestyn dy freichiau i fyny at Mr Hael a chwsu allan wrth i ti ddod â dy freichiau lawr. Un gwynt mawr i fyny at Mr Hael a gallan dwylo yn ôl i lawr o'r stochor. Rowlia dy hun i lawr yn araf bach o dan y dŵr eto. Rhodd y ddwylo yn fflat ar y llawr gan gymryd gwynt i fewn ac allan. Camyd y goesau allan un ar y tro yn syth. A ti dad y bengliniau lawr gan ddod o dy hun lawr mewn 3, 2, 1. Ymestyn dy goesau yn syth allan. Pwysio dy hun i fyny ac yn ôl ar dy ben gleinia. Beth welys di yn neidio'n uchel allan o'r môr? Dolphin hapus tybed. Pwysio fysydd dy draed i fewn i'r llawr a pwysio i lawr gan ymestyn dy goesau'n syth pen ôl i fyny yn yr awyr fel cynffon hir y dolphin. Yn araf bach, ti ddod y ben elin i lawr at y llawr ac wedyn y llall ac agor dy fysydd allan. Plyga dy ben i lawr at y llawr. Am dolphin cryf wyt ti. Wyt ti'n gallu anadlu drwy godi dy draed i fyny a chwsu allan traed i lawr. Ti dad y ben gliniau i lawr i'r llawr yn araf bach. Rhodd y ben ôl i eistedd ar dy draed ac ymestyn dy freichiau allan yn syth. Gwynt i'n fawn ac allan gyda sŵn. Eto i fawn ac allan sŵn. Rwy ti wedi dod o ddi ar y gwch i eistedd ar y tywod aur, ymestyn dy fysydd allan i deimlo'r tywod cynnes, wiglo dy fysydd i deimlo'r tywod esmwyth. A pan ti'n barod, llusga dy ddwylo drwy'r tywod gan ddod i eistedd yn ôl. Cyma gwynt mawr i fewn i gasglu egni Mr Hael ac i lawr at dy galon. Namaste. Thank you.